A lu ai jahpawt kabu hpa mungga singhkri binra ntsa kaw na yawng hpe hkap tau hkalum la ai. Dahpawt anhte bai jawm myit mang n-gun la na Chyum laika gaw, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 9 kaji 10 kaw na 13 lapran na Chyum laika kaw mahta da ai re. Kaji 10 hpe shawng hti na nngai. Dai hpang, dai wa a nta e dung nga a yang, yu mu, kang hta ai ni hte yubak kap ai masha law law wa, Yesu hte shi a sape ni hte rau sa dung nga ma ai. Mungga ga baw hpe, Yesu hpe ra grau dik ai shara ngu nna ga baw jaw da nngai. Mahte gaw Madu Yesu hte hkrum ai hpang, shi hte prat maga bung ai manang ni hpe Yesu hte hkrum hkra bai shachyen ya, Luka daw kaba 5 kaji 24 kaw gaw, Mahte shi nta kaw nan Madu Yesu a matu poi kaba galaw ya ai nga, yubak lu ai masha ni re ngu nna n ju n dawng shatan jahpoi, wenyi hta garen gari hkrum nga ai ndai masha ni, Madu Yesu hte sha ku langai kaw sha jawm sha jahta pyaw taw nga ai hpe, htaw san seng joi pra dum ai Hparishe ni mu nna, myi she kaba hkra kajawng htawt lap mat ai i, kaji 11 kaw, u, kaning rai nna, dai zawn san re n hkru n kaja matsat shabat re masha ni hte rau dung sha hkawm a ta? Nanhte sara mana bu sai, jep ai tara hpe ninghkap jahten ai wa re, ngu nna shi a sape ni hpe sa tsun ai. Shaloi Madu Yesu hpa tsun a ta? Kaji 12, 13 gaw, n-gun ja ai ni tsi sara n ra ma ai, machyi ai masha ni she ra ma ai. Hkungga jaw ai lam n rai, matsan dum ai lam she ngai tsaw nga nngai, ngu ai ga hpe chye lu mu ga, sa sharin la mu, dinghpring ai ni hpe shaga na n rai, yubak kap ai ni hpe shaga na she ngai sa du ring ngai, nga. Tsun mayu ai gaw, nanhte lusha poi galaw yang gaw, nanhte zawn reng dum, joi pra dum ai, madang bung ai ni hpe sha shaga ai. Ngai gaw dai zawn re hpe myit n lawm ai, ngai galaw ai lusha poi gaw, ngai hpe ra kadawn dik ai ni hpe shaga ai, shanhte nga ai shara de du hkra sa hkrum ai. Dai ni gaw kadai ni ta? N hkam ja ai ni, n ding n hpring ai ni, yubak mara lu ai ni, hkam kaja ai nta de chyu sa mayu ai tsi sara gaw myit masa matsan taw ai wa re. Tsi sara wa sa na shara gaw machyi masha nga ai shara kaw re. Hpa mung n ra dum, kadai karum na mung n ra, n-gun ja dum ai ni hpe ngai mung n ra ai. Tinang a mara hpe mu la nna, hkye hkrang la na matu, hkye la madu ngai hpe kaja wa ra karut taw ai ni kaw sa na she ngai sa du ai re. Ngai hpe gade daram ra ahkyak ai, ngu ai hpe mu chye wa ai ni chyu sha, ngai saw shaga ai hpe hkap la ai, ngai mung shanhte nga ai shara kaning san re kaw rai tim du hkra sa na, ngu nna Madu Yesu tsun share taw ai lam re. Nanhte gade rai tim timung, nanhte a wenyi mat nga ai hpe n dum nga myit dai. Nanhte gade hkam kaja dum timung, nanhte kata matsat shabat ai yubak ana rawng ai hpe n chye nga myit dai. Nanhte makam masham gade shadik dum tim, tsawra matsan dum myit n rawng ai gaw chyit si sha re yaw, ngu nna Hparishe tara sara ni hpe dik hkra heng ai hku nna kamak jaw taw ai masa rai nga ai. Yubak lu ai ni Yesu hte hkrum nna kabu pyaw taw ai ten, shanhte anga laka mara tam dinglun nna nga yak, kyin katu jawng si nga, matsan mayan dik ai ni gaw shanhte nan rai sai. Yesu hte hkrum na hpe n ra dum ai ni yawng gaw Yesu hte n seng ai ni re majaw, htani htana daw hka ra na, htaw, shanhte jahka kabai kau ai ni mahtang htani htana jinghku kaja, manang kaja, kamhpa lunghkrung lu mat sai. Gade simsa kabu pyaw nga lu sai. Dai ni anhte kang n hta sha hkawm timung, kang hta sha ai ni hpe zawn kabai jahka da, ahkyak n la, shinggan da hkrum ai, myit kaji garen tsin-yam hkrum sha ni law dik n kau mi, tinang a shut hpyit tawt lai mara ni a majaw, kadai n jahka timung, tinang hkrai u zan zan, u tsat tsat mat, shinggyim uhpung uhpawng hte n gwi shani mat ai masha shingnawm ni grai law ai, n kau mi, tinang a n hkum tsup ai, ra rawng gawng kya ai, masha lahkam n dep ai, matsan ai, hkumhkrang daw shan n hkum ai, prat hpe asum jaw kau nna nga shanawng mat ai ni mung grai law ai, n kau mi, mungkan a laru pyaw hpa hka leng kaw yawng taw ai. Dai majaw Yesu hpe ra kadawn dik ai shara gaw, anhte a kraw salum, anhte nga ai shara kaw nan rai nga ai. Hparishe ni zawn manang wa a ra hpe sha n mu ga, nang ngai Yesu hte hkrum sai teng yang, anhte hte prat maga bung ai, madang bung ai, manaw manang, jinghku jingyu law law hpe Yesu hte bai jahkrum ya na, shanhte Anhte nga ai shara de du hkra sa ga, anhte hkrai Yesu hpe madu da na myit dik pyaw taw ai ni tai nna matsan mayan ni hpe e yu shalai kau ai ni n tai ga. Madu Yesu gaw anhte zawn re yubak mara lu dum ai, na dam mat ai ni hpe shaga na matu du sa wa ai re. Dai ni mung tam nga ai, anhte kaw du hkra sa wa na re, hkum koi yen mat, anhte gade kaba yubak myit galaw hkrup timung, Yesu raw kau ya lu ai. Anhte hpe kadai jahka kabai kau tim, Yesu n jahka n kabai kau ai. Madu Yesu hpe ra grau dik ai shara gaw, anhte kraw salum, anhte sak hkrung lam, anhte nga ai shara kaw re. Madu Yesu du hkra sa wa na re, hkap tau la ga, shi hte rau lu rau sha na htani htana pyaw nga lu ai ni hkrai rai wa ga law, ngu nna ndai mungga hte woi myit mang n-gun la nngai yawng hpe hpan grai shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Hkying dan shagu Madu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai ndai yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a lapran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shagu Madu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai ndai yawng